पुनमकु तराम नोक्सरी मीबु सुमत्प ngamba misak kamdawna oigadage hiram asigi matangda wafung khradang panjari miyamna pamnaba yaba amadi loina ningba misak ama oihananabagi damak tangai fadana sak phajaba masa mau faba amadi ningthiba fijet chet chaba mathau tai haina mi ayamana seranana thajanai punama ase maru oide haibamakti natte adubu henna maru oiribadi isa isagi wakhal khanbagi mawong amasung isana isabu kari oina laujabage haibaduni miyamna yanaba yengnaningba amasung loinaningba misak ama oinabani haiduna haksangi mafum kayada masal matrang kahanbaga loinana khwaidigi mamal tangba fijet setpagi thoidokna mathau tade wakal khanbagi mawongnabu chumlabadi nungda phumduna leiba mahusagi oina fajaba punamak atopa mina irai laina hekta uba fangani makada pijaiba kanglonsing ase kharadang ngakpa ngamlabadi punamakta sanafam laigani haiba kanglonsing adudi isagi asengba lichatsing losinanaba khak honabiroidabani hendokna pathokna fava misak sarubadagi loina tinarakhiba mioising ado asengba marup nate asengba lichat khanglaba kanda soidana lapthokhigani matam pumbada isana isabu ikai khumnajagadabani madutada atopa minasu ikai khumnarakani maram laitana wa pangangda ngangduna isagi apangba khak uthokcharoidabani kanadaba warem ngangduna apangba uthologadabugi wa sungang ngangdabana hena fai haiba Abraham Lincoln gi pautagado ningsingba kanagani mina ngangba wa munna tabigadabani kanagumba amana wa nganglingayda marak thattuna ahi apa sarurabadi miyamna yaba misak oiba khak yaroi munna tariba misaktugi mafamda wari liningba miduga tinaningba masana tabani matam laiba khibikta nokmi tauduna laigadabani karigumba kanda thawai tana noktokadabani asawbo maithong puduna chatpa migi manakta kanasu naknaningde isana isabu yamna maru oina laujaba misak amagumna mai thangatuna chatkadabani masana phawba maru oina laujadraba mai luktharaga chatpa mioising kanana suloina ningde miga wari sanaba matamda midugi mamitta munna yengadabani mase mioi adubu maru oina lawi haibagi khudamni kaidawngaidasu complaint khak tawroidabani mafam khudingmakta wakat mayam amaga loinana sanglakpa mioi ado kananasu nungaiba haunade maida hauba samgi matangda cheksinba mathau tai nupa oibasingna chang naina koi fangadabani koi khake hairagana luna nana thamgadabani amoromda nupi oibisingnasu pisumgi mawong matau ningthina semba mathau tai kokki samlang singase kokta uppa luhup kumbani sang naina sam kakpana masanan ba mi malhali samlang na buifa pharabadi phana fajaba phirol setlabasu masanan ba mi mande amot pa mi ga tenaningba haunade miyamna yaba amade tinaningba misak ama oihanana ba honabada mathaki kanglon singase ngakna satpada khardang oirabasu mateng oigani